ayabak po karing makiramdam karing radyo at manalbeking kaya katamang online live streaming. Pagbasosyan tayang ngeni ing banala misa para king Biyernes kilub ning Oktava ning Pasko. Iyabe tala naman kaniting misa ring makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan ng Carmelita Milet Ocampo at ingkayang pamilya. Lita Dumlao at ingkayang pamilya. Linda Gadi David, St. Francis Academy, St. Ferdinand Medical Arts Building, St. Anthony Drugstore, at Lorelai. At para king kabaitan ng Mary Ann Lopez. Para naman king kaladwa ng Reverend Father Leonard Flores at ring sablang kaladwa king Purgatorio. Ingkya katamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimuna ng Reverend Father Ernesto P. David, ingkura paroko ning Christ the Eternal High Priest, Parish, Sulipan, Apalit, Pampanga. Abe-abe tayang ikantang yeni ing dalit a pamuklat. King lagi na nang ipaada ka Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng Diyos, ang baragulalagot at nakalalunos, mantabeyo kaya kaungan. At kaya ka antimurin. Kabang pagmasasyan tayong misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapan talang hindi kaya katamong kasalanan at ipadaga po tamo king ginuing patawaran na katamo at pasig na nga na katamo. Ginu, makalukluk wala na nagipa, gawan mo kaming kalam ng Espiritu mo, Gino Pakalulo. Gino Pakalulu. Kristo Jesus, ikay mitalakat kaya kami yan mong mabiyebatu ning banal at templo ning Diyos, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulu. Gino, ikang ginawa kaya kaming kabalen ning banal ning kayaryan ning banwa, Gino Pakalulo. Gino Pakalulu. Ing Diyos, amay payong totoo, pakalulwa na katamo, at king pakapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katakan sana kimbye, alanangga. Amen. Malhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa luma'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba
Madalangin tamo. Mapamakadulong ipa investeryo ning kaligtasan metong yang kasunduan at tinatag mo para king kiatawan. Layo na lang lalapit kaya karing sabla, pasadan mo sana rin kaisipan mi, kanita apatunayan mi king tapat, ing kasalpantayanan apapasyag mi. Itiyadon mi kaya ko, Diyos, king kapamilaraning ginuming Yeso Kristo kanak mo, ang mabibiyay at magari, kambi mo king kametong haring Espiritu Santo, metong mo king paka Diyos, manggaman king alalangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Kasalukuyan dapang magsalita karing tao di Pedro at Juan, inyang linapit lakarela ding pari, ating kapitanda, ring gwardya ning templo, at ding Saduceo. Kalilingas-ngas da, king ding aduang apostol, tuturura king sinubliyang mebye, i Jesus, ing metong abage patune, king sublilang mye, ring mete. Inya dekap dala, at pepakulong king sukulan, angga itang kabukasan, antina ning mabibeng ina. Dapot meniwalala, ring dakal at taong mekaramdam, king penaralda, at mamabutla hanggang 5,000, ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipon la Jerusalem, ding pamuntok daring Hudyo, ding makatwa, at ding talaturo, king kautusan. Mekipulong la king pekapunding pari, Ianas at kang Caiphas, at kang Juan, ampon kang Alexander, karing aliwa na panggalame, ning pamilyana, ning pekapunding pari. Pepatalakalandara, king arap daring apostol, at kitang da karela. Makanano yung depat iti, nano ing kayupayan nyo, o isanong lagyo, ing ginamit yu. Nga nang mekibat Pedro, akit muan king banal a espiritu. Makamal a pamuntok, at makatwa na ning balen, nung ing kukutang yuke kami, ngeni tungkulya, king depat ming mayap king taong lumpu, at nung makananuyang kinayap, sukat yung abalo, at pati na ing mabilog abalen ning Israel, king iting tao, makatalakadyaketi king arapan nyo, at lubos siyang kinayap, uli na, ning upaya ning lagyo ng Hesu Kristo, ning Nazaret, akke kayong pepapako king krus, at pepasublian ng mye, ning Diyos. I Jesus, ya itang amanwana ning kasulatan. Ing batong eyuburi, ikayong manalakad bale, ya kabud ing meging maulagang diling batu. Bukod mong kang Jesus, mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyong binyena ning Diyos, karing tao ketiking yato, bukod mong king lagyong yan, karin tamo malyaring miligtas. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing sikwildang baturing manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas ing lugod na at alananga, ding memalen ning Israel bustan sabyanda, wagas ing lugod na at alananga, ding sablang sasamba king Ginoo, bustan yung sabyanda, wagas ing lugod na at alananga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing sikwildang baturing manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing ginuya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Itiya ing aldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Iligtas mo kaya sana, o Ginoo, iligtas mo kami,
Papagtagumpen mo ing sablang lakad mi, itang daratang king lagyuning Gino, bendisyonan nesa. Ibat king templo, tanggap yang bendisyon. Ing ginuya ing Diyos, meging maganakaya kekatamo. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Parangalantayang ing mayap abalita. Hallelujah. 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 Inginong mantabeyo kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasak ing may pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka o Gino. King panahon na ito, pasibayan pe pakit ni Jesus, karing alagad na, king pampang naning dagat-dagata naning Tiberias. Pe pakit iya king antikaniting paralan. Miyabe-yabe la rin Simon Pedro, itumas Nathaniel at tao ka na Galilea, di nga anak ng Zebedeo at di nga dwa pa karing alagad ng Jesus. Manasan ko nga nagsinabing Simon Pedro karelo. Tuki kami nga anak ang Simon Pedro at mekola at sinakeking bangka. Dapot, alalang arakap na no mga san king kabukas sa ita. Anyang sislagne ingaldo at yu Jesus king pangpang dapot area kilala ding alagad king ye Jesus. Gana karela, ala kating kayong arakap. Ala ngarang may kibat. Nga lang Jesus karela, ibaldugye ing lambat king dani ng wadanting bangka at makarakap kayo. Bildugde ing lambat at area yung isa ko, uli na ning kera kalandaring asan. Nga na ning alagad na pakamala ng Jesus kang Pedro, yung ginu. Panandang ng Simon Pedro, king ya pala ing ginu, mabilis nagsinulid ing kayang imalan, uling lubas siya, at dinuksuya king danum. Dapot, sinadsad na rin makabangka king pangpang ding aliwang alagad at guguyod de ing lambat abit mong asan. Ela masyadong malawot king pangpang mga dinala na yada mo ing dayura. Kasakara king pangpang benakit lang uling abibabaya at asan na makaderang at tinape. Nga ng Jesus karela, magdala kayong mapilan kareng asan nayara kapiyo. Inya sinakayang kimbang kay Simon Pedro at ginuyod ne papunta king pangpang ing lambat abi mong mga ragulayasan. Dinalanlat 53 gana-gana. Eya mesira ing lambat agyang marakalla arakap at nga ng Jesus karela, beko kenit magalmusal na kayo. Dapot, alamet umang karela ing mengangas mangutang nung ninuya uling balura king ya ing ginum. Linapit ni Jesus at king waning tinape at binyene karela ang timurin dingasan. Iti yung katlong pamipakit ng Jesus karing alagad ng kay bat ng sinubling mebya. Ing mayap ng balita, ning Gino. Kapurian keka o Kristo. Karing may nga palabas sa Aldo, ding alagad, ila ring meging focus na ring mapipila na pamamasa king Ebanghelyo. O batila. King Ebanghelyo tamong eni, dimdam tamo, malungkot la ring alagad. Uling paintonande, impresensya na ng Ginong Jesus. Ingayron eksperto la king pamandakap asan. Ingkutang, kap na mo, king kabuka sa ita, ni metong mannasan alalang arakap. O ini, ing sinubling mebe Ginoo. Ing metong nga karpintero, yapang tinuro karela, nung makanano ing karelang gawan para makarakap langasan. Si panye po na karayo, karpintero, turunong manasan, ding eksperto, king pamanasan. Tiro na la, uling malilitula. Kumbaga sabihan ko na kaya kayo bala mo, alalo kik sarili da, uling tutudang panandaman ing pangamati na ning ginuta mong Jesus, nung apansinan niyo po, king mapipila na yaldo, ding adwang alagad king Emmaus, tatakasan ding Jerusalem. Uning sa batano ning Ginong Jesus.
ere pa kilala. Papagbalikan nala ka rin. Uling ka rin matupading na ganang inulada ding propeta, tungkol kaya. Eko wasisirening nga duwang alagad, uling. King meging karanasan da king Ginong Yesus, ing tawong mayap, mataya mo pala king krus, king kamarinayan, king arpan da ring tao. Sasabihan da, ya pa naman ing asahan mi. Kaya ba't makanyan mo pala, ing kayang maging karanasan? Makanyan mo naman, king party da rin kalagad ngeni, na bala mo, pahintunande ing presensya na ni Ginong Yesus. Erebalo, at yun palaking pangpang, ot alalang ikuwang asan. Ing meto nga yakakit kung sangkan inipo. Uling alayo king biera ing Ginong Yesus. Nung nga pansinan niyo, anyang pulmero nung nga kilala ng Ginong Yesus di kalagad, kay mo namang Galilea, anyang kausa ni Simon Pedro. Ating kangarakap, kanak Simon Pedro. Ala, nga na. O sige, tuki ko kaya ka, manasanta mo. Anyang may kapanasan lang, ikit ng Pedro, ingega ng milyari, king pamanukin na ng Ginong Yesus, kaya. No, karakal dingi kuha ng asan. At nanong sinabi ng Simon Pedro, gumayo ka di Ginoo, uling tao kong palpikasala. Kumbaga, anyang pulmere nung tinipon ni Ginong Yesus, ding alagad, king Galilea. Ngeni, king Galilea na naman, anyang sinubliyang bebe, uling, pahinto ng ding alagad in presensya na ng Ginong Yesus, na edabalo at yun pala, busal na. Siguro kaya katamo man, makanyan mo naman siguro, king biyeta mo. Mga dita naman po, daratagit ang puntong, bala mo ne kariging Diyos kaya katamo. Ranglam tamo bala mo o pakiramdaman nga pong Ginoo, din kaya katang padalangin. Ing ka matutuwanan, pakiramdaman na lang. O ba't mirarasta mo kaya tang puntong, bala mo as de karayo, ing nga pong Ginoo, king biyeta mo. Aliyay marayo. Itamong darayo. Kalupadala naman ding alagad na ng Ginong Yesus, huling misal bagla kanita, burinang piyabe-yabe pasibay ng Ginong Yesus, king pamadyabli ng bebe, kanita, mabuuyang pasibayo ing karelang grupo. King pamilyata mo naman makanyanya naman, makanano yung mabuuyang pamilyata mo. Mabuuyang pamilyata mo, potang alang mikakawani. Pengaring makiramdam king kayo rasa na inyo. Ikaya ba'y tam pengaring pantelawe karing kaya kong anak. Bang kanita, alang mga lalo karing kaya kong anak. Para iya magisi, ing lambat, daning kaya katamong pibale-bale, kailangan pante-pante tamo lawe karing kaya kayong anak. Ikayong anak, potang sosobra na kayo naman, bala mo, kayo mismo pipiratan niya ing lambat at mabubulos kayo. Para eko mabulos, panikwanan yung manatili kayo ketang landas at tuturo na din kaya katamong pengari. Huling, manasakit la rin pengari tamo, potang etano pakirandaman, potang mimiran le ing kaya katamong kesya sa nabuntok, potang babaliwalahan tanala din kaya katamong pengari, ing katwiran tamo, matwatan na, maragul na kami, anyay sasabihan nyo kaya kami, kaya tapang panahon yan, panahon na paningkalawang yan. Kaya panahon na ning kalawang, kaya panahon na ning matwang sa putakeugal yan. Pakatandanan nyo po ini. Para iya mabitas, ing lambat, panikwanan tamong maglarin. Mapilan pong aldo, ating pong susulod ay malan. Apansin ang kay busbusyo. Uli sigurong malambat ko din sa sulod. Kaya pansin na ditang busbus na. Medyo maragul-dagol niya rin ditang busbus. Kung magadwalo, kung isulod. Kasi po talalo yung dagol, yung busbusay ni. O yung gawa ko po, mengalkal ko minsan, king kalakong gamit. Maniwala kayo tali. Ating kung ikita sinulad, baka tayo dig karayom ka rin. Nanong gawa ko. Para iya dagulit ang busbus, teyi ke.
Siguro naman biyasa kong manahiga ako sa sarili ko. Subukan ko yung potentials ko. Nung ating kong kapasidad, manahiga ako sinabi ko sa sarili ko. Tayike. At niya nga tayike, eya makanita kasanting. Pero ing pasalamatan ko, eya meragul ing busbus. Nanin pupunto ko ka rin. Laban niya po, nung sinulot kitang imala na ito, at king kakakimot ko king kadakong katawan, potang ating kong gagawan, daragulitang pirat. Lalakad itang pirat, na minsan itang maging mitsyana ning matsura yung lalawen. Pero nung agapan me, tayan me, ene dagol pinitang busbus, akanakong ikit king kanakong imalan. Nanay po impupunto ko kaya katamungan king kawaras rin niyo. Panikwanan tamo sanang maglarin, potang atintanang kakagit, ang mali, king kaya katamong sarili. E mo na pahintulutan tang dagulitang busbus sa ita, huling nung dagulitang busbus sa ita, ita ing maging mitsyana din kaya katamong magulumbiye. Bala mo itong tipong alata ng pakyalam. Pero yung Ginong Jesus, lawin niya nung nano ya kaganaka. Ramdam na ni Ginong Jesus, nung nano ing lungkot daring kayang alagad, anyang eno makayabe, mapipila na yaldo, anyang meteya. Pero ti paranit ang pangako na. Yung pangako na, kay ba't di katlong aldo, kapilan man, ena kumate, at akayabe yuko kabang-kaba. Impupunto na po nita pa kamalan kong kapatid, nung burita mong maging masalese, kailangan etade paintulutan ning mapirat iya pa, ing lambat. Eta na paintulutan ng dagul iya pa ing busbus. Nung apansinan niya po, potang maraguling busbus, eta iya di ngapan. Halimbawa na mo po, ding yerong tutulukin kaya kadampi bale-bale. Kaya mari potang mumuran, mababasaing kilom na ning baleta mo, mababasaing gamit. Masasurata mo, huling, ot ba kanyan, mababasaing gamit tamo na dapat ing pibale-bale, iya manulu. Menuluya, dala na nitang, atin tamo sigurong kapag pabayan, ay tamo titukan. Pero nung malatiya pa mo ito, inagapan tayo, siguro marayo ng lungubing danub, kimpibale-bale tamo, potang mumurano. Ibre na sabiyanita pa kamalan kong kapatid, para manatili ang ilugod king kaya katampi bale-bale, panikwanan tamo po sanang maging pante-pante tamo lawe pengari. Panikwanan yung maging pante ko lawe karing kaya kong anak, ala ko pa mong papaboran. Ita mong anak, sana naman, pakiramdaman tamo nung nano isasabihan da kaya katamo, naman buri sabihan, sinabi da ita kaya katamo para panasakitan da katamo pilubluban. Ali. Sasabihan da ita kaya katamo, uling kaluguran da katamo. Talakat tapo kaya pakamalan kong kapatad, kambining tulaning pamadyabling umebye ng Kristo Jesus, marap tamong king Diyos sa ipatamo at badalangin, pakiramdaman nala at pakibatan ding padalangin ng anak na binang pakamalan, manalig tamong pakiramdaman nala, ikatamong kayadwanan, karimbalang kayadwanan ng kaya kung maging pakibat, ginu, emo paboren ding anak mong mamaus kaya ka. Ulitan tayo kan po. Ginu emo paboren ding anak mong mamawus keka. Banding pastul, manimunala, king kasal pantayanan, at suywandong mipnong lugod, ding kawan a pagkatiwala ng Kristo, ing mayap apastul, ipanalangin taking Ginu. Ban ing meto sekluban, magpakasayaya king kanwana ning tune kapayapan, ababye ng mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginu. Banding magkakasakit tang kapatad, damdamandang miyalilan tula, ing karelang lungkot, ipanalangin taking Ginu. Ban ing kaya katamong komunidad, mika kasalpantayanan niya, at tetagan mo niya patutu, king pamanyubli ng mebye Kristo, ipanalangin taking Ginu.
Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan at ring sarilitang kapagnasan, ring kapagnasanda ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kaya katamong talapakiramdam, king radyo at talapanalbeking online streaming, karing miyayaliwang programa, ning kaya katamong radyo at ring makapasubali ng kapagnasan, ning radyo ning kaya katamong arkidiocesis, at ring sablang magdebosyon, king sagradong puso ng Jesus. Iyuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong meyango nabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ipabalo mo rin dakal ng pamakailangan ng Gerong Balayan, game begeti king yatu. Pakirandaban mo kami at pakibatan mo ring panalangin di sablang sasalpantaya ka. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Dalita mo po para king pamagsadya, karing ayin. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Ingayin ng Ginoo makasadyane, malalangin kayo kapatid, barik yung katabong dawon, matanggap yara paring Diyos, ipang may payang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karenggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa ipami, malugod mo lang pabanalan diting yayang pang mi para king kaligtasan mi. Baka kaming mabiyasang magdasa ka ring bagay makainggil king digaya mo, bigit kareti para king yatu. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo, mantabeyo kaya kayo. At keka antemurin, Itas yun na rin puso yo. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulit. Tuneping karapat dapat at batulid, impuryan dakat pasalamatan ng kapamilatan at nuka rin manoginu, lalong-lalo kaniting kayaldawan ng Kristo, Paskwa, iyang miyain, ang pating tunay korderong bilalako king kasalanan ng yatu, aging pangamatay ng king krus, linuping na yung kamatayan mi, king pangasubli ng bebe, simli na't binalik yung bebe, uli na dito. Kabedi sa blangkoro ring agelim banwa, daralit biing kaya kang ligaya, layon makyabe lang tok ng babe kapuryan kaya ka at ngaming pupure.
Ikapin ng balaloy pa, at ikay sibulig sablang kabanalan. Uli na dito, pagparalang pumi, itubod mo yung kayak ng Espiritu, ang timoy titipagambun, kareding kain mi, ban pa ba nalalala, at para kaya kami, gawa na lang katawan, at daya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandaan ni mi pakanitang benging mi panganyayaya, at bayan ng kusang lub, dinaw ng biyena, king kayang pamaylas at kamatayan, king maning tinape, karing balalang gamat, pepa sa namata na ka at pinuri. Piraso ng tinape, at dinwang niti ka rin kayong disipulos nga na, kunan niya iti ko kanat kanan niya, itingin ka na akong katawan, na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't di nga punan. Kinwaning kalis, masabay na kang pepa sa namatan at pinuri. Dinwang niti ka rin kayong disipulos at gana. Kunan niya iti ko kan minungkaw ka niti. Itingin kalis ni ka na akong daya. Indaya ning bayo at alalanggang tipan. Ang mibubu para kaya kahit para ka rin sablang tao. Kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kadako. Matula tayong pasyag yung misteryo ng kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natupos mong tunay. Poong Jesus, Diyos naming mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, Diyos naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi o mapamakalulagi pa ing kamatay at pamadjubli ng mebe ng anak mo. Daraon mi kaya kay ting tinapi ng beting kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ko. Impepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ko. Ikamingan mi sulusuluking katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming ating betong ning banal na Espiritu. Ganakan meyo ipa ing banal mong kapulungan ang makalaganap kaya tiking yatu. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco, yung kaya kaming Santo Papa, i Florentino, yung kaya kaming Arsobispo, di sablang pari, diakodo, at ding sablang susuyo, king kaya kang balayanan. Ganakan mula naman ding kapatan ming minuna ng pepay nawa, kimpihong kapaninayan ng pangasubling mebye. Idala mula ding sablang mayang unabye, kimpakalulo mo, ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanangga, ban kaya bening wana Birhen Maria indo na ning Diyos, kambe ng San Jose kayang banal na esposo, ringban mong apostol, kambe ng San Fernando at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod kaya ka. King kaya ka baning panahon, apuryan at apaligayan da kasana, king kapamilatana Yesu Kristo ng anak mo, king kapamilatana, kambena at kayo, o Diyos, ipang may payang tutu, kagom ng Espiritu Santo, sablang parangalampang ligaya kaya ka, manggaman king alananggaw. Amen. Ngeni, malalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kigipa, karay nga manong tiro na kaya katamo, ning Ginong Yesus. Sa
Bigyan mo kami sa lahat ng masama. Ikawas mo kami, kisablang baro ko ipa, malagod mo ipagkalubing kapayapan, king padawon mi, ban ki kasupa ni gayakang pakalulu, mitimawa kaming parati king papadali, panan ni kasalanan, at mikabos kami nga lang kasasagulan, king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi at pagsadyan, ing panyatang ng bitmong ligaya, ning talapangabos ming Iyeso Kristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alangangga. Madalangin tamang ini para king kapayapan. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing king apostoles, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sada babalik danding kaya kaming kasalanan, nune pansinan mo yung kasalpantayanan na kaya kang Santa Iglesia. Pamayapan bet pisabetungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibet magari, manggaman, king alanangga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi, sana kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. King Espiritu na ng Kristo, sino bling bebe, ibiya tayo ngayon king metong at metong, ing tanda ning kapayapan. Kapayapan po, kaya ko kan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Pakabalan ko kapatad, lawan ye, Ginong Jesus. Iya ing kordero da ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, duwan la ring mayayaos king kapuna ning kordero. Ginu e kumatampang tanggap keka, dapot ag yagasme nga mano mo, kumayap na ko. Ang sinumang sa akin mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa ama'y nagbigay ng karangalan. Ngayon kayo'y aking kaibigan.
Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online streaming, ay makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli niningyening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umekamuman espiritual kening puso ko, kakawlanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka, emusanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni, ing panalangin, king sagradong puso ng Jesus. Mayupaya at alanganggang Diyos, lawen me ing puso ning kalugod-lugod mong anak, ampon ing kapuryan at kapamayaran adinawon na keka, king lagyura ding makasalanan. Layon ing lugod mo, ing patawad karing manyawad king pakalulo mo, king lagyo ng Hesukristong anak mo, akagom mong mabye at manibala ampon ning Espiritu Santong manggaman king alanganga. Amen. Badalagin tabo. Maganda kang papanatilian mo kami, kingalang ligat na pamaglugod kaya ko, bani kami sablang inatbus na rin kaya kang anak, king kapamilatanin kayang pamailasa, mitutula kami naman subling miyeng maligayang kalupa na, itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginobi. Amen. Ing ginuman tabeyo, kaya kayo. At kaya ka antemurin. Bindisyon na kayo, ning lubos mayupayang kipa anak, at ning banalay espiritu. Amen. Ing kaya katang banala kapag masisyan mi daune, umeta na king kapayapan, ing tula ning ginuyasan ang maging sikanan yu. Aleluya, aleluya. Salamat King Dios. Aleluya, aleluya. Queen of heaven, rejoice, hallelujah. Your son Jesus is risen, hallelujah. Blessed Mother of God, humble servant, be glad. Christ is risen, hallelujah. Pray for us, hallelujah. Alleluia, Queen of heaven, rejoice, rejoice, alleluia. Alleluia, Christ is risen, Queen of heaven, rejoice, pray for us, alleluia. Queen of heaven, rejoice, hallelujah. Queen of heaven, rejoice, Jesus, hallelujah. Blessed Mother of God, humble servant, be glad. Christ is risen,